1, start! Lewy 2. 300 na kopy! 300 na kopy! Lewy 3, brama, prawy 2. Lewy 3, brama, prawy 2. Prawy 2. 50, prawy 2, shooter. Prawy 2, shooter. Pomiędzy słupki 300 ogień. 300 ogień. 300 ogień. Lewy 4 na asfalt do prawej. Lewy 4 na asfalt do prawej. 4 na asfalt do prawej. 200. 200. Uwaga, lewy, prawy 2. Lewy, prawy 2. Lewy, prawy 2. Do prawej. Do prawej. 200. Lewy, prawy 5. Lewy, prawy 5. Prawy 5. Uwaga, prawy, lewy 2. Do prawej. Do prawej. Do prawej. 200. Lewy 5 do prawy 4. Lewy 5 do prawy 4. Do prawy 4. Do lewy 4. Do lewy 4. Do lewej. Do lewej. Od opony prawy 6. Prawy 6. 150 na shooter. Lewy 5 wypuść. Lewy 5 wypuść. 400 prawej. 400 prawej. 400 prawej. Opony lewy 2. Do lewej. Lewy 2. Lewy 2. Lewy 2. Lewy 2. Lewy 2. Do lewej. Do lewej. 150. Lewy 3. Uwaga. Zostań do lewej opony. Zostań do lewej opony. Do lewej opony. Od prawej na 4. Od prawej na 4. Od lewej na 2. Od lewej na 2. Od lewej na 2. 200. Prawy 2. Prawy 2. Prawy 2. Lewy nawrót, długi nie ciąć. Lewy nawrót, długi nie ciąć. Nie lewy nawrót, długi nie ciąć. Do lewej. Do lewej. Do lewej. 200. Prawy lewy 5. Prawy lewy 5. Prawy lewy 5. Prawej 100. Lewy 3. Od lewej. Od prawej. Lewy 3. Od prawej na 2 lewy. Na 2 lewy. Na 2 lewy. 300. 300. Prawy lewy 3 zostań. Prawy lewy 3 zostań. Prawy lewy 3 zostań. Prawy nawrót długi. Prawy nawrót długi. Prawy nawrót długi. Prawy nawrót długi. 1. Lewy, prawy 3. Lewy, prawy 3. Lewy, prawy 3. Lewy 3. 150. 150. Lewy 3 do prawy 4 zostań. Lewy 3 do prawy 4 zostań. Do lewy 4. Lewy 4. Do prawy 6 długi. Prawy 6 długi. Na shooter. Na shooter.